Hinkhe bayapsong phaidi chwng tini kaham kheno saina malaino chini maya gwnang bubagra Assam hasteni CM Himanta Biswa Sarma bai tamo kok salainai constitution solution ni bagwi eba khe tamo kok salaino aborokno twiwi no chwng tini kaham khe sai malaino in video ni bisingtwi. Norok nai tongdi in video no puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino. Pradyot Bikram Manikya Debbarma 8 मीटर। एक वार्ताकार की नियुक्ति के संबंध में गृह मंत्री के साथ कल की बातचीत के बाद मैं कल शाम श्री हिमंत बिस्वा सरमा से मिला और वह उसी संबंध में एक बयान जारी करेंगे। हम त्रिपुरा के हमारे स्वदेशी लोगों की समस्या के एक सम्मानजनक संवैधानिक समाधान में रुचि रखते हैं और आशा करते हैं कि यह प्रक्रिया अगले कुछ दिनों में वादे के अनुसार शुरू हो जाएगी। একজন কথোপকথনের নিয়োগের বিষয়ে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর সাথে গতকালের কথোপকথনের অনুসরণে আমি গত সন্ধ্যায় শ্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মার সাথে দেখা করেছি এবং তিনি একই বিষয়ে একটি বিবৃতি জারি করবেন। আমরা আমাদের ও ত্রিপুরার আদিবাসীদের সমস্যার একটি সম্মানজনক সাংবিধানিক সমাধানে আগ্রহী এবং আশা করি আগামী কয়েক দিনের মধ্যে প্রতিশ্রুতি অনুযায়ী এই প্রক্রিয়া শুরু হবে। Hinkhe bayapsong norok kaham kheno khnaui no tei saui no mankha na chini maya gwnang bubagra Assam hasteni CM Himanta Biswa Sarma bai tamo kok salaikha constitution tei solution ni tamo no kok rok twi salaikha abo norok kaham kheno khnaui no mankha na in video ni bisingtwi. Hinkhe bayapsong norok in video no nugui bahai nangjakha comment box o comment khai sadi tai video no nugui chajagwi tongo hinkhe tai chini maya gwnang bubagra no chajagwi tongo hinkhe in video no kaisa like riwi tai norokni logi rok bai share khai rinani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Ang salbrum no motwi information video tai explain video rokno upload khai tongo, norok kwrwngwi tongdi ani channel bai subscribe khaiwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bai jotono kaham kwrwngno tongdi.